Kgotsong ya bomme le bontate dingaka tsena tsa moetlo kaofela. Ditaba tsa ka ke a kgolwa di tla ba ha kgutshwenyane kapo di be ha telele, empa hene ke batla di be ha kgutshwenyane. Ha re ba re batho ba moetlo, re tlameha re sebedise ditaba tsa rona hantle. Haeba re tsamaya mabollong monana, re phatsa bana ba setjhaba, tlohellang hore lone dingaka tse ding le bue ka ngaka enngwe. Ha hona le bothata mpitse ke mokgobo wa ba lefeng wa ha ka ba yo ha sekonyene. Ha eso ke bolatebe ke mane phuling mane. Ditaba tsa ka di mona fela. Ke utlwe hangata le ntse le re popotela ha se ngaka. Ba bang ba re ha bolla lo bolla. Jwale nna ke a makala o tsamaha lefatshe lena kaofela o phatsa. Ba bang ha ba phatse le moo ma tsamayang teng. Rona hana tjena re le bo mokgobo ke tsamaya le bashana bana be ke ba jereng bo tshokolo. Ehlile ha re dingakanyana ge dingaka tsa moetlo. Motho a tsebe ha ya lebollong kapa o se ka wa teraya motho e mong ha phatsitse. O tsebe o go bonela ha o ka bola dihlooho tseo tse moo tse ngata ha kalo. Ha o betere o betse ngaka ha o batla ho betsa. O betse ngaka eo. Le etsang batho ba eso tlohellang ho bua ka popotela. Taba tsa ka di hakalo ke qetile.